Un impresionante y majestuoso avión militar se encuentra estacionado frente a un hangar con estructura de metal y vidrio que refleja la luz del sol. El cielo nublado, con nubes dinámicas, espera ansioso por tocar su estructura, mientras el avión, con su pintura camuflada y detalles en negro, gris y amarillo, ultima detalles para romper los cielos. Sus líneas aerodinámicas y la precisión de los detalles técnicos transmiten poder y sofisticación. No olvides que cuando las alas se despliegan, la velocidad y la fuerza se muestran en su máxima expresión.